Maniga, they are shoe board a kama. Making Shabanet shoe bobble. Many other one, you get. Erakumiro Shubanira, a sugan de yan in a bioluciano. Satip Chantia Liba Bepare, Kaya Urana Chita Tama Lusure. The Tripchandi, the Aliba Lusuragaro, the Ashukan de Yat de Pave. Erikaya yet the bo, Urana yet the bo, say yet the bo, Dhamma yet the bo. The Oriadi with Tibuya Suraga, making Shapane, Shubuama, Dinamare. Taja making Shabaga, Shubuaya de Yava. Tripchandi Yaga. Ashugan Pite, Ayung the Chipai. Yesterday, Sayadaw discussed how, while we are doing this meditation practice, we are cultivating the Eightfold Noble Path, the factors, 8 factors of the Noble Eightfold Path. So, the objects of meditation are none other than the 4 satipatthanas, the body, feeling tone, mind and general objects, that is kaya, vedana, citta, dhamma. So these 4 satipatthanas are the objects of awareness, the objects of meditation, and what is cultivated in the meditation is the factors of the Eightfold Noble Path. So we need to understand this. To a Yavutu yet a chow a yari would be on swing. Missine says Chia Drubabe. Ku Mira Shubani, Pompe Musashi de Kaya. Kaya a jungle, me on Bane, Shuchini Sulushi, ku making Shapane, Shuchini Jara, Shapare, Tau making Shapaga, da Missine Dure Biolution Yavare. So these satipatthanas, these objects of awareness, are just objects of awareness, while the Eightfold Noble Path is what we are cultivating, what we are looking with. So to give by analogy, we can say that it's like when we look at an object, the form that we look at is the object of looking, and what we look with is the eye. In the same way, the objects of awareness are these 4 satipatthanas, such as kaya, so noting the bodily sensations. And what we look with is the factors of this Eightfold Noble Path. So you can say that the Eightfold Noble Path is like the eye with which we look at the objects. Era kumido de shuma poya betare. One by could say Saipiro, Pona Penago, Mapalo, Biotare. The Pamu Bemus Ragaro do Miran Teshitaduarima Shinilababe. The Pamu Bemuhada Kayabe. By only solo the Paunet Akaitama. Yo a mumuri, Pom Pueblo Nidago, do Yama Pibare. Bene Kaidama, to do Babe, Yo mumuri, Pom Pueblo Tare, and do a job. And the yoga mumuri bound her out Kaya Kovade. Taja Pauna Leve Kayabe, Pina Leve Kayabe. A pound be Mukaya Sara do Adu Pinidababe. A Pinidago Goa Kona Maggie Shabane, Vivis also, Monsieur one name Sulushi, Erikaya yet the Bogo, Benine Matiba Mianamao, Taja Erikaya yet the Bogo, Timian like Answer Piro. The making Shapane, Mira Shubuabi or Chini Janaba. So you have been given kaya, the body, as the main object of meditation, with the
sensations of rising and falling at the abdomen. So if you watch this process of rising and falling, you find all sorts of various physical phenomena gathered together, compounded together. So this compound is what is meant by kaya. And so this compound of various physical phenomena is what we call body, kaya, the experience of body. So without cultivating the factors of the Eightfold Noble Path, there is no way that we can come to see the natures involved, the nature of these phenomena involved in the rising and falling process. Only if we cultivate these factors of the Eightfold Noble Path do we come to see the true nature of these phenomena. Aido making shabalu sura ascending biolushino, Nyasapia Horomude, hosting and dine surgelushino, that's Samadati, Manswa Minti, Sama Sankapa, Manswa January. Nabido Sama Waja, Manswa Biosuji, Sama Sankapa, and Manswa Sama Kamanda, Manswa Biluchi. Now Sama Ajiwa, Manswa at the Moanja Mupiluchi, or Siwa Shapu Jimbo. Now Sama Wayama, Sama Sadi, Sama Samadi, Subiro Adido. Yaswavya Horomure Akama. Sama dating sama Sankapa Salibi Edu. She was Simbiro Horom Gebare. So this Eightfold Noble Path, when the Buddha discussed this path, he talked about these 8 factors in a particular order. So in accord with the order that the Buddha discussed them in, we would start with samadhi, right view, right understanding, followed by samasankappa, right aim, samawacha, right speech, samakamanta, right action, samajiva, right livelihood, and then, of course, the factors of samavayama, right effort, right energy, samasati, right mindfulness, samasamadhi, right concentration. Taga Hosema. Anima Hosema, Samadati and Samasankapa Sura, Maniga Piogede, Tapinya Mekin Piogebari. Tamido Adinya Binya, Napite Kama, Adi Samadati and Samasankapa, Mekin Napa, Jinje Ao, Boamyare Kama, Midu, Kona Sugar, Kaya Taborio, Tati Jaja, Pavin Chaja. Tila Nemare, Taya Ilo Tila Name at Reja. Sama dating at Sama Sankapa, the Megan Nabago, Tapinya Megan Nabalo, Koamare. So this is the order in which they were taught. And this samadhi, samasankappa, right understanding, right view, and right aim, these 2 factors fall under the wisdom group. So as Sayadaw was saying yesterday, if you cultivate the other factors in systematically and correctly, then one comes to see the truth of phenomena, one comes to see phenomena as they are. So this coming to see is wisdom, is insight arising, so this is the development of this wisdom group. Edo Horo de Kajaro, Nasopiaga, Bajo, the Binyamagan Napago, the Shilswa, Utabido, Hoyadre Sogelushi. Da Mido, the Dekatoma Shibare, Sila Seka Swali, Seka Pena Seka Subido, the Jindoyame, Jinsin Domio Shibare, Adi Domio Rega, Pena Seka Sura, Damido, a trip shite, Damido, Doyame, now some Panda Shibare. Arimiro di Toya Mep, now so Pandaiha. Da Pinyamakin, the Velu Surati, Subiro, Samaditi, and Samansakapa Sure, Pinyan Megan Nambao,
ရှိဥစွာမြတ်စွာဘုရားကဟောကြားတော်မူခဲ့ပါတယ် So the reason that the Buddha taught this wisdom group first, why is this? Well, there are these three groups, three trainings, three sikha that we practice. Sikha. Three sikha that we practice. The sila sikha, the training in purity of conduct, samadhi sikha, training in concentration, panya sikha, training in wisdom. So this wisdom training is the fruit, is the final goal of the practice, final goal of our practice. So it's because the Buddha wanted to point out this goal that he spoke of this wisdom group first. အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုအထွတ်ထိပ်ဖြစ်တဲ့ဒီပညာမဲ့ခင်အထိဆက်ရောက်ဖို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်မြေတို့အခြေခံဖြစ်တဲ့ศีลစိတ်ခါကိုကောင်းစွာပြည့်စုံအောင်တန်ရှင်းအောင်ကျင့်သုံးရပါတယ်အဲ့တော့သီလကဘာနဲ့တူတုံးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီအစာအုပ်ခိုင်ခိုင်မာမာတိုက်ကြအစာအုပ်ကြီးတွေဆောက်လုပ်တော့မယ်လို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အခြေခံအုံမြစ်ကိုခိုင်မာမာဆောက်မှမြေတို့ကြည်ကျက်ခမ်းနားတဲ့တင့်နေတဲ့အစာအုပ်ကြီးတွေဟာမြင်မြန်ခိုင်ကပ်ပြီးတော့တင်တယ်မှုရှိပါတယ်အဲ့ဒီလိုပဲဒီပညာမဲ့ခင်ဆိုတဲ့ဒါအလုံးမတန်မြင့်မြတ်တဲ့အထွတ်ထိပ်ဖြစ်တဲ့ဒီပညာမဲ့ပညာဖို့ပညာအစရှိတဲ့ဘုရားပညာပေါ့အဲ့ဒါရဖို့ရဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဟောနာအုံမြင့်နဲ့တူတဲ့သီလသိက္ခာကိုလုံခြုံစွာရှိဥစွာသိသိဆောက်ရှောက်ရပါတယ်ဒါကြောင့်ဒါပညာမဲ့ခင်အထွတ်ထိပ်သို့ရောက်ဖို့အတွက်သီလမဲ့ခင်ကိုဒါအခြေခံထားပြီးတော့ဖြစ်ခြင်းရမယ်လို့ဆိုတာသိစေလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့အခါမှာတော့ပညာမဲ့ခင်ပြီးတဲ့နောက်မှာသီလမဲ့ခင်၃ပါးကိုဟောတော်မူခဲ့ပါတယ် Oh, means taken. means such a foundation. Taken. Foundation. So this training in wisdom is the goal, the peak to which we aspire. And for that to be possible, we need the foundation of sila, the foundation of purity of conduct. So it's similar to building a house. If you want to build a house all the way up to the peak of the roof, you have to start with the foundation. One needs a strong and stable foundation. So we put in the foundation, we build a strong and stable foundation in order to be able to build the building all the way up to the peak. Likewise, we need a strong and stable foundation of sila in order to be able to build all the way up to the peak of wisdom, this wisdom group. This wisdom group is indeed, the peak is indeed sublime. All the development of insight all the way through to the super mundane insights, the realizations of Nibbana. So this type of sublime, high and lofty group cannot be built up to without the strong foundation of sila. အလုတိရစတိတ်ခါပြည့်စုံအောင်ကျင့်သုံးပြီးဆိုကြလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအသိဉာဏ်ပညာကိုဖြစ်စေနိုင်ဖို့အတွက်စိတ်တည်ငြိမ်မှုတဝါဒီဖြစ်အောင်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြိုးစားအထောက်ကြရပါတယ်အဲ့ဒီသီလပြီးလို့ရှိရင်တဝါဒီတိတ်ခါကိုဆက်လက်ပြီးတော့ကျင့်သုံးရမယ်လို့ဆိုတာသိစေလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီမှာသမာဝါယာမသမာစတိသမာစမာဓိဆိုပြီးတော့သမာဓိမဲ့ခင်၃ပါးကိုမြတ်စွာဘုရားဆက်လက်ပြီးတော့ဟောတော်မူပါတယ် Once one has established oneself in sila and purity of conduct, then in order to progress in the practice, one must develop this concentration group of the Eightfold Noble Path. So this is why the Buddha continued on from this point, talking about the factors
of samavayama, right effort, samasati, right mindfulness, and samasamadhi, right concentration, because he wished people to understand that based on this sila, one needs to continue to practice developing these factors of the concentration group. အဲ့တော့ဒါကတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဟောစဉ်ဒီစနကမ္မလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီစနကမ္မဆိုတာဒေသနာကမ္မပေါ့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့ဒါဟောစဉ်ကိုပြောနေတာပါကျင့်စဉ်အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျင့်စဉ်ကိုတော့ပฏิပတ်တိကမ္မလို့ခေါ်ပါတယ်မိတို့လက်တွေ့ယောဂီများကျင့်သုံးတဲ့အခါမှာကြတော့ဒီမဂ်ကင်7ပါးကိုကျင့်သုံးတဲ့အခါမှာသီလမဂ်ကင်ကစပြီးတော့ကျင့်သုံးရပါတယ်သီလမဂ်ကင်ပြီးမှသမာဓိမဂ်ကင်သမာဓိမဂ်ကင်ပြည့်စုံမှပညာမဂ်ကင်ပြည့်စုံနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျင့်စဉ်အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်တော့သမ္မာဝါကျာသမ္မာကမ္မန္တသမ္မာအာជីဝလို့ဆိုတဲ့ဒီသီလမဂ်ကင်3ပါးကိုပြည့်စုံအောင်ရှေးဥစွာမိတို့သီလဆောက်တည်ကြပါတယ်So this is the order that the Buddha spoke of the Eightfold Noble Path in. This is called the Desanakama. So although this is the order that the Buddha spoke of the Noble Path in terms of when he was teaching, nonetheless, in terms of practice, one develops first sila. Based on that foundation, one develops concentration, which allows wisdom to arise. So this order of laying out the Eightfold Noble Path is called Patipatikama. So in first-hand practice, when one puts it into practice, one needs to start out with these 3 factors of the sila group, with samavacha, right speech, samakamanta, right action, samaajiwa, right livelihood. အဲ့တော့အဲ့ဒီသီလမဂ်ကင်3ပါးပြည့်စုံအောင်ဆိုပြီးတော့မိတို့ခုယောဂီများဒါ10ပါးသီလရှေးဥစွာစောင့်တည်ကြပါတယ်အဲ့ဒီ10ပါးသီလမှာရှေးပရမ3ပါးကဒါသမကမ္မန္တဖြစ်အောင်စောင့်ထည့်ရတာပါသမကမ္မန္တဆိုတာကိုယ်အမှုရာနဲ့မှန်ကန်တဲ့အလုပ်အပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ကိုပြုလုပ်မှုတွေပါပဲမှန်ကန်တဲ့အလုပ်ဆိုပြစ်ကင်းတဲ့အလုပ်ဆိုတာဒီတရှိတ္တဝါတွေအသက်ကိုတတ်ရင်အပြစ်ရှိပါတယ်ကိုယ်အမှုရာနဲ့တတ်ကြတာပါအဲ့တော့တရှိတ္တဝါတွေအသက်ကိုတတ်ဖြတ်ခြင်းမှရှောင်ကျဉ်လိုက်တယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ကိုယ်မှုရာအဖြစ်ဒီနေရာမှာတန်ရှင်းစေကျသွားတယ်။နောက်အာရိဏဒါနလက်ရှိသူတော်ကကိုယ့်ကိုကျေနပ်နဲ့မပေးတဲ့သူများရဲ့ဥစ္စာကိုခိုးယူလို့ရခြင်းဆိုတာဟာဒါမကောင်းတဲ့မမှန်ကန်တဲ့အလုပ်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။အဲဒီမကောင်းတဲ့မမှန်ကန်တဲ့အလုပ်ကိုရှောင်ကျဉ်သောအဖြစ်အာရိဏဒါနဝရမဏိစိက္ခာပဒံသမာရိယာမိဆိုပြီးတော့စောင့်တည်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီကိုယ်အမှုရာဟာကောင်းတဲ့ကိုယ်အမှုရာဖြစ်သွားတယ်အပြစ်ကင်းတဲ့ကိုယ်အမှုရာဖြစ်သွားတယ်နောက်ကာမိတမိတ်ချာဝေရမဏိစိတ်ခဗရံစမာရိယာမိဆိုတာကတော့ကိုယ်မပိုင်ဆိုင်တဲ့ကာမကိစ္စတွေမှာကိုယ်ကပြမကျွလွန်မှုပြုလုပ်ခဲ့ပြီးယခုလိုတရားရှုမှတ်နေတဲ့ယောဂီများအနေနဲ့ထိမ့်သိရမယ်အပြမจริยစိတ်ခဘုတ်ဒါကိုပြမကျွလွန်လိုက်ပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါကိုယ်အမှုရာမှာမတန်ရှင်းတော့ပါဘူးဒါကြောင့်အဲ့ဒီမတန်ရှင်းတဲ့ကိုယ်အမှုရာတွေမဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့တရားရှုမှတ်နေတဲ့အခါမှာအပြမจริยစိတ်ခဘုတ်ဒီဒါစောင့်ထင်ရတယ်မလွန်ကျူးရဘူးကိုယ်အိမ်မှာနေတဲ့အခါဒီကာမမိစ္ဆာစရကံဒီမလွန်ကျူးအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောင်ရှောက်ရတယ်အဲ့လိုထိမ့်သိမ်းဆောင်ရှောက်ခြင်းအပြင်မိကိုယ်အမှုရာတွေဟာအပြစ်ကင်းပြီးတော့တန်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးတော့သွားတယ်အဲ့ဒါသမကမ္မန္တလို့ခေါ်ပါတယ် First of all, in establishing oneself in this sila group, one needs to establish one's self in right action, samakamanta. So right action, correct action, is that which is free of fault. So right action or faultless action. So the yogis do this by establishing themselves in sila, by undertaking these precepts. So first of all, panatipata varamani sikkhapadam samadhiyami. I undertake the precept to abstain from taking life.
So if one takes the lives of other beings, this is impure conduct. This is not right conduct. So one abstains from that sort of actions and therefore has right conduct, pure conduct. Likewise, abstaining from taking things which are not given by their owners, which are taking things which are not given willingly, taking things which are not given willingly. So we abstain from this sort of action. We make our action. We undertake right action, and establish ourselves in pure action. Taking this precept, adina dana, and so on. Veramani sikkhapadam samadhiyami. Furthermore, in terms of sensuality, sexuality, we establish ourselves in right action, in pure action, by not getting involved with sexuality which we don't have rightful rights to. So, in this way, we abstain from kamesu mechachara, sexual misconduct. So, in terms of the yogis on retreat, you are all undertaking the abrahmacharya, the celibacy. So, you're undertaking brahmacharya, so you abstain from non-celibacy, abrahmacharya. In this way, your actions are, you're establishing yourself in right action, in pure action. If you were to, on retreat, not to be celibate, this would be not right action, this would be impure action. So by abstaining from non-celibacy, by being celibate, you establish yourself in right action, you keep your actions pure. Likewise, when you return home, one has to maintain oneself, abstain from engaging in sexual misconduct. In this way, one keeps maintains right action, keeps one's actions pure. Now, samavaccha loဆိုတာကတော့ဒီစကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အပြစ်ကင်းတဲ့စကားကိုပြောတာပါအဲ့တော့အပြစ်ကင်းတဲ့စကားကိုပြောတယ်လို့ဆိုတာကတော့အပြစ်မကင်းတဲ့စကားတွေကိုရှောင်ကျဉ်လိုက်လို့ရှိရင်အပြစ်ကင်းတဲ့စကားဖြစ်သွားတာပါပဲအဲ့ဒီမှာမိတို့ဆောင်ထိန်ထားတာကတော့အဓိကမုစာဝါဒဝေရမဏိစိက္ခပဒံစမာရိယာမိဘုရားစကားမပြောပါဘူးဒိတ်မပြောပါဘူးလို့ဒါဆောင်ထိန်လိုက်ပါတယ်အဲ့လိုဆောင်ထိန်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီစကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အပြစ်ရှိတဲ့စကား၄မျိုးလုံးအားလုံးတစ်ခါလေးရှောင်ကျဉ်ပြီးသားဖြစ်သွားပါတယ်ဒီလိမ်မပြောပါဘူးလို့ဆောင်ထိန်လိုက်တာနဲ့ဟောနာပိစုနာဝါကျဒီကုန်းတိုက်ကြောပြတဲ့စကားပြောဆိုခြင်းကလည်းရှောင်ကျဉ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ပရုသဝါကျကြံတန်းနဲ့ရိုင်းဆိုင်နဲ့စေးတိုင်းထွာမှုဒါတွေကလည်းဒါရှင်းစင်ကြဲသွားပါတယ်နောက်သံဖပလပဒီဘာမှအကျိုးမရှိတဲ့အနေနဲ့ပဲမရှိတဲ့ဒီအပြောတက်လောက်တာဒီပြောထားတဲ့ဒဏ္ဍာရီစကားမျိုးတွေရှိပါတယ်အဲဒီစကားမျိုးတွေကလည်းပဲရှောင်ကျဉ်ပြီးသားဖြစ်သွားပါတယ်ဒါကြောင့်မုစာဝါဒဝေရမဏိစိက္ခပဒံစမာရိယာမိလို့စောင့်တည်လိုက်တယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်စကားအရာမှာအပြစ်ရှိတဲ့စကား၄မျိုးလုံးရှောင်ကျဉ်ပြီးသားဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကောင်းမွန်မှန်ကန်တဲ့အပြစ်ကင်းတဲ့သမဝါကျမဲ့ကပြည့်စုံသွားပါတယ်So the factor of samavacha, of right speech, means keeping one's speech correct, keeping right speech, keeping one's speech pure. So in terms of the precepts, the yogis undertake to abstain from musawada, from lying and false speech. However, undertaking just this essential aspect of right speech, the other three of the 4 parts of right speech are included.
So just undertaking to abstain from musawada, one also is undertaking to abstain from pasuna-vaca, from speech which breaks apart friends, divisive speech. One is also undertaking to abstain from parusa-vaca, from rough, uncouth, harsh speech. One is also undertaking to abstain from sampapalapa-vaca, from the frivolous or frivolous speech, or speech which has no meaning. So these, all four of these are included when one undertakes this precept to abstain from lying and false speech. Musawada varamani sikkhapadam samadhiyami. In this way, the factor, this path factor of samavaca, of right speech, is fulfilled. အဲ့တော့တချို့တို့ယောဂီများဒီညစာမစားပဲမဖြစ်တဲ့ယောဂီများရှိတတ်ပါတယ်တချို့မိတို့မှာအနာယောဂတွေရှိနေတော့ဒီအစာကိုခဏခဏနည်းနည်းချင်းစားတဲ့ယောဂီတွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီယောဂီတွေကြတော့ဒီမွန်းတဲ့အခါမှာလည်းပဲစားသုံးလိုက်ကြရတာပါပဲအဲ့တော့အဲ့လိုယောဂီတွေဒီရှပါတိလာအနေနဲ့ထိမ့်သိမ့်မယ်ဆိုကြလို့ရှိရင်အာជីဝထမကသီလဆိုရှိပါတယ်အာជីဝထမကသီလဆိုတာအာជីဝဆိုတာသမာအာជីဝလျင်ရှိခုမြောက်ဖြစ်တဲ့သီလကိုဒါအာជីဝထမကသီလလို့ခေါ်ပါတယ်အမှန်စင်စစ်ကတော့ဒါမက်ကရှပါကိုဒါသီလအဖြစ်နဲ့ဒါသိသိဆောက်ရှုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်အာជីဝကရှိခုမြောက်အနေနဲ့အာជីဝနောက်ဆုံးရှိခုမြောက်အဖြစ်နဲ့ဆောင်ထရတဲ့သီလပေါ့နော် So there are some of the yogis here who are not able to undertake the precept not to eat after noon because of various diseases. So it's necessary for some of you to eat after noon for health reasons. So when somebody is practicing this way, one can still practice a type of 8 precepts, even though one has this health need to eat after noon. This is called ajiva tamaka sila. And these 8 precepts are the same 8 precepts except for with samajiva, the right livelihood, as the eighth precept. So in this way, the yogi is still undertaking 8 precepts just by bringing in this path factor of the Eightfold Noble Path, this right livelihood, samajiva, as the 8th precept. အဲ့တော့အာជីထမကကြတော့ခုနဒီသမဝါကျကိုပြီးပြင်းပြင်းအပြည့်စုံဆိုပြီးတော့ဆောက်တည်ရပါတယ်။ဘာသာဆောက်တည်ရလဲဆိုရင်တော့သမကမ္မန္တမကင်3ပါးပြည့်စုံမှုအတွက်ဆိုပြီးတော့ပါဏာတိပါဒဝေရမဏိအာဒိနတနာဝေရမဏိကာမမိစ္ဆာချာရဝေရမဏိဒါကိုရင်ကနေတဲ့အခါပေါ့ဒီလိုတရားထုတ်တဲ့အခါကျတော့အပြမချရိယဝေရမဏိပေါ့ဒါသမကမ္မန္တဒါမကင်3ပါးကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့ဆောက်တည်တာပါနောက်အဲ့ဒါပြီးတော့မှမုစာဝါဒဝေရမဏိပိစုနာဝါကျဝေရမဏိပရုသဝါကျဝေရမဏိသံဖပလပါယဝေရမဏိစိတ်ကပ္ပံစမာရိယာမိဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာသမကမ္မန္တမကင်ပြည့်စုံအောင်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလိုဒီလမကင်သမဝါကျဆိုတဲ့ဒီလမကင်၄ပါးကိုပြည့်စုံအောင်ဆိုပါပါတယ်နောက်ဆုံးကြတော့မှသမ္မာအာជីဝဝေရမဏိစိတ်ကပ္ပံစမာရိယာမိလို့စောင့်တည်ရလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ၈ပါးသီလဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုသီလမျိုးကိုဒါအာជីဝထမကသီလလို့ခေါ်ပါတယ်So to undertake the ajiva tamaka sila, one undertakes the same start of the precepts. So panatipata adina dana. Then, depending on kamamesu mechachara, if one is in the lay household life, or if one's on retreat, then abramacharya varamani sikkhapadam samadhiyami. And then one undertakes the 4 factors of right speech.
So, Musawada Varamani Sikkhapadam Samadhiyami, Prasuna Vacha Varamani Sikkhapadam Samadhiyami, Parusa Vacha Varamani Sikkhapadam Samadhiyami, Sampapalapa Vacha Sampapalapaya Varamani Sikkhapadam Samadhiyami. So, then one has 7, and for the 8th one undertakes the right livelihood. Sama ajiwa. Mecha ajiwa Varamani Sikkhapadam Samadhiyami. So one undertakes the precept to abstain from wrong livelihood. Mecha ajiwa Varamani Sikkhapadam Samadhiyami. And in this way one has undertaken 8 precepts with this ajiwa tamaka sila. Ayo shiuzwa miro da thila mekin 3 ပါးကိုဒါပြည့်စုံအောင်အထောက်ရပါတယ်အဲ့လိုသီလမဲ့ခင် 3 ပါးပြည့်စုံအထောက်လိုက်တော့ဒါပြည့်စုံစောင့်ထိန်လိုက်ထားလိုက်တော့မိတို့ရဲ့စိတ်သိပ်တန်ရှင်းသွားတယ်နောက်တော့ကဒီဘယ်သူမှဆိုပေါ့လေဒီကိုနဲ့ပြည့်မှုတွေလွန်ကျူးမိခဲ့ပူတာရှိလိမ့်မယ်နှုတ်နဲ့လည်းပဲဒါလွန်ကျူးပြောဆိုမိတာတွေရှိခဲ့ဘူးလိမ့်မယ်အဲ့တော့နောက်တော့ကဘာတွေပဲလွန်ကျူးခဲ့ပြီမယ်လို့ယခုလိုမိတို့တရားအထုတ်တော့မယ်လို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီသီလတွေကိုနောက်ကလွန်ကျူးတဲ့ပြစ်မှုတွေဘယ်တော့မှမလွန်ကျူးတော့ပါဘူးလို့ဆိုပြီးတော့ဒါစောင့်ထိန်တဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေရှောင်ကျဉ်တဲ့အနေနဲ့အားလျားပြရှောင်ကျဉ်ပြီးတော့အဲ့ဒီသီလတွေကိုစောင့်ထိန်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့စောင့်ထိန်လိုက်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့မိမိရဲ့ကိုကျင့်သီလဟာအလုံးတန်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးတော့သွားပါပြီအဲ့လိုတန်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးတော့သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မိတို့နောင်တတပံပူပန်မှုတွေဆိုတာမရှိတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်စိတ်တွေဟာတန်ရှင်းစင်ကြယ်ပြီးတော့တရားရှုမှတ်ရတဲ့အခါမှာသမာဓိမြန်ဖြစ်လွယ်ပါလေဒါကြောင့်မို့လို့ဒါတရားစခန်းဝင်ကြတဲ့ယောဂီများဒါမျိုးတို့သီလကိုရှေးဥစွာတုံ့စွာထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်တဲ့အနေနဲ့ဒါသီလမဲ့ခင် 3 ပါးကိုပြည့်စုံအောင်စောင့်ထိန်ကြတာဖြစ်ပါလေ So undertaking these factors of the Sila group, Samakamanta, right action, Samavacha, right speech, and Samajiva, right livelihood, undertaking these 3 aspects of Sila, establishing oneself in this purity of conduct, the yogi's mind becomes very pure and clean. So all of us, whoever we are, probably have some ways in which we have violated some aspect of right action. We have undertaken wrong action in the past. Some ways, no doubt, we will have some ways which we may have committed wrong speech in the past. Some, and so on. So these factors, we as we go on retreat, we resolve, no matter what I have done in the past, from this point forward, I won't violate these again. I will undertake to keep these, to be pure in these aspects, to maintain right action, to maintain right speech, and so on. So in this way, the mind becomes very clean and pure, and this allows concentration to develop.တရားရှုမှတ်တဲ့အခါယောဂီများဒီကိုနောက်ကဒီပြင်မှကျူးလွန်မှုခဲ့တဲ့ဒီပြစ်မှုတွေကိုတရားရှုမှတ်တဲ့အခါကျတော့ပြန်ပေါ်လာတတ်တယ်။တရားအမထုတ်ခင်တော့ကပေါ့လေကိုအများနဲ့ဒီရတဲ့ရွာမျိုးတွေမှာစသည်ဖြင့်နေထိုင်တဲ့အခါတော့ကဒီမပြုကျင့်တဲ့ပြစ်မှုတွေဒီလိုလုံးကဲပြုကျင့်ခဲ့မိတာရှိတတ်ပါတယ်။လို့ရှိတဲ့အခါကျတော့တရားရှုမှတ်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒါတွေပြန်ပေါ်လာပြီးတော့စိတ်ထဲမှာဒီပူပန်မှုတွေဖြစ်လာတတ်တယ်အဲ့တော့ပူပန်မှုတွေဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့မိတို့တရားရှုမှတ်တဲ့အခါသိအနှောက်အယှက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေဟာအနှောက်အယှက်ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တမာတိမဖြစ်တော့ဘူးစိတ်တွေပြန့်လွင့်ပြီးတော့ဒါအသိဉာဏ်တို့တွေရဖို့ရအတွက်ဒါအခက်အခဲတွေတွေ့လာတတ်တယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီလိုမဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့မိတို့တရားစတင်ပြီးတော့အထုတ်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့တရားအမထုတ်ခင်ကစပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီမှာကိုကျင့်သီလတွေကောင်းအောင်ဆိုပြီးတော့ဒါစောင့်ထိန်ရတယ်အဲစောင့်ထိန်တဲ့အခါမှာခုနပြောသလိုပေါ့သီလယူတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်က
ဒီကိုယ်အမူအရာနှုတ်အရာတွေနဲ့အပြစ်ရှိတဲ့ပြစ်မှုတွေကျွလွန်ခဲ့တာရှိတယ်အဲ့ဒီပြစ်မှုတွေငါခုချိန်ကစပြီးတော့ငါဘယ်တော့မှမကျွလွန်တော့ပါဘူးလို့ဆိုတဲ့ဒီအာလယပြတ်ရှောင်ကျဉ်တဲ့စိတ်ပေါ့အဲ့ဒီစိတ်နဲ့သီလကိုစောင့်တည်ရပါတယ်အဲ့လိုသီလစောင့်တည်လိုက်သည့်တပြိုင်နက်မိမိစိတ်တွေဟာခုနကတော့ကိုကျင့်သီလတွေဟာကောင်းလာပြီးတော့ခုနနောဒတပံပူပါမှုတွေဟာလည်းကင်းပြီးတော့တရားရှုမှတ်ရတဲ့အခါမှာစိတ်တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်အေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ရှုမှတ်တဲ့အခါမှာတမာတိဖြစ်ပြီးတော့ဒါပညာတို့တွေအလွယ်တကူနဲ့ရနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့သီလဟာဒါပညာဘုံညာရဖို့ရန်အတွက်ဒါအလုံးတန်ခိုင်မာတဲ့အုံမြင့်နဲ့တူတဲ့သီလဖြစ်တယ်လို့ဆိုတာခုနစောစောကပြောရင်ဖြစ်ပါတယ်So often when people practice, the past actions may come up. So there's no doubt some of us who have made mistakes in the past, whether it was because we were with friends under peer pressure or hanging out with people who might have been doing less than wholesome things. There are no doubt some of us who have made big mistakes in the past, who have gone over, had wrong action in terms of body or speech and so on. So in this case, sometimes these sorts of things come back up while we're doing meditation practice. Our regret and so on comes up around these actions while we're meditating. And when this happens, it makes it very difficult to develop concentration because we're constantly thinking and the mind is going off like that. And so it makes it difficult, therefore, to gain insight, for insight to arise. So in order for that not to arise, in order to cleanse oneself of that, this is why people undertake the sila, undertake the precepts before they begin meditation practice. And when they undertake the precepts in this way, it is to be done just as Sayadaw was talking about, with this intention, whatever mistakes I may have made in terms of bodily action, verbal speech in the past, from this point forward I resolve not to make those mistakes again. I resolve to keep my actions and speech pure. So with this attitude, one cleanses the mind, one has this purity of mind, and based on that, concentration can develop. So as this concentration develops, then insights arise easily. With strong concentration based on strong sila, these insights arise easily. So this very valuable wisdom, these insights all the way through to the path and fruition consciousnesses, the insights realizing Nibbana. These development of this kind of insight definitely needs, for the development of this kind of insight, it is a necessity to have established oneself in strong sila, in purity of conduct, which is like the house foundation. အဲ့လိုသီလကိုတန်ရှင်းစင်ကြယ်အောင်ရှေးဥစွာစောင့်တည်ထားပြီးလို့ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်မိတို့လက်တွေ့အထောက်ရမယ်မကင်က၅ပါးဖြစ်ပါတယ်ဟိုနေရာတော့ပြောခဲ့တယ်ဒါပြီးတော့လက်တွေ့ကျင့်သုံးရတဲ့အခါမှာဒီရှုပွားတဲ့မကင်၅ပါးပြောခဲ့တာတို့ပြန်ပြီးတော့သတိထားကြည့်လို့ရှိရင်သိပါလိမ့်မယ်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်သမာဓိမကင်၃ပါးနဲ့ပညာမကင်၂ပါးအဲ့ဒီမကင်၅ပါးဟာတို့ယောဂီများလက်တွေ့အလုပ်လုပ်ကြရမယ်ဒါမကင်ဖြစ်ပါတယ်လက်တွေ့အလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတာလက်တွေ့ရှုပွားရမယ်ဒါမကင်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီစမာဓိမကင်၃ပါးနဲ့ပညာမကင်၂ပါးလို့ဆိုတဲ့အဲ့ဒီမကင်၅ပါးကိုဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓစာပေမှာကာရကမကင်၅ပါးလို့သုံးနှုန်းပြီးတော့ဟောထားတာရှိပါတယ်ကာရကမကင်ဆိုတာအလုတ်သမားမကင်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်လက်တွေ့ဒါလောက်ကင်ဆောင်ရကြမယ်ဒါမကင်၅ပါးဖြစ်ပါတယ်
So when we undertake practical meditation practice, having established ourselves in this purity of conduct, then the factors that we need to use in practice, practically in meditation, are these the factors involved in the two groups that Sayadaw talked about yesterday. So you will probably recall that Sayadaw talked about the three factors of the concentration group: Samavayama, right effort or energy; Samasati, right mindfulness; Samasamadhi, right concentration. And then also the two factors of the wisdom group: Samadhi, right view, right understanding; and Samasankappa, right aim. So these five factors are referred to in the Buddhist texts as the Karaka Maganga. The five Karaka Maganga are the five working factors. These five factors are what we put into practice in practical meditation. အဲဒါကြောင့်မလို့မိတို့ခုရှေးဥစွာဝမ်းမိုက်ကိုဒီရှေးဥစွာစိတ်စိုက်ဖို့ဒါအမိန့်ရှိထားပါတယ်။အဲ့တော့မိစိတ်ဝမ်းမိုက်မှာရှေးဥစွာထားဖို့ဆိုတာကတတိကကပ်ပြီးတော့ထားပြီးမှဒီစိတ်ကဝမ်းမိုက်စီမှာရောက်တာပါ။ဒီတတိကပ်ပြီးတော့ထားပြီးနိုင်ဖို့ရလည်းပဲခုနကြောင့်ညစိုက်မှုဝိရိယမပါဘဲနဲ့တတိမထားပါဘူး။ဒါကြောင့်ကြောင့်ညစိုက်မှုဝိရိယကတွန်းအားပေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီတတိကစိတ်ကိုကမ္မထအာယုံနဲ့ကပ်နေအောင်ထားပေးနိုင်ပါလေအဲ့လိုကပ်နေအောင်ထားပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်တတိထားပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီစိတ်ဟာရှုမှတ်ရမယ်ခုနဝါမိတ်စီကိုကပ်ရောက်ပြီးတော့သိနေတာဖြစ်ပါလေဒါအဲ့လိုကပ်ရောက်ပြီးတော့သိနေပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်သိလောက်အောင်ပေါ့လေစိတ်တည်ငြိမ်မှုဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုဒါသမာဓိဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တာပါပဲသမာဓိဆိုတာဒီထားရမယ်ကမ္မထအာယုံပေါ်မှာမိမိစိတ်ကလေးကောင်းစွာထားခြင်းကိုဒါသမာဓိလို့ခေါ်ပါတယ် So that's why when we're paying attention to the rising and falling at the abdomen, it requires this mindfulness to stick the attention, the awareness to the object of meditation, to stick the attention to this rising and falling process. But without the factor of effort, of energy, the factor of mindfulness cannot stick the attention to the object. Only when we're making the effort to be present, when this factor of samavayama, right effort, is in place, then the factor of right mindfulness, samasati, can stick the attention to the object. As these two factors working together bring the attention, stick the attention to the object, work to stick the attention to the object, when there's enough settledness of mind to see the nature of the object, this settledness of mind, when there's enough calmness of mind, clarity of mind through settledness to see the sensation that's arising, then this kind of settledness of mind is referred to as concentration. So samadhi means, the samasamadhi is the placing the attention on the object well. So this kind of good or correct or placing well the attention on the object is what is referred to as this factor, path factor of right concentration, samasamadhi. အဲ့ဒီလိုသမာဓိမဲ့ခင်၃ပါးတက်ညီနဲ့အလုံးလုံးနေပြီဆိုကြလို့ရှိရင်မိမိစိတ်ဟာခုနဖောင်းနိုင်ပိန်နိုင်သိလောက်အောင်ပေါ့လေဒါသမာဓိတွေကောင်းကောင်းကြီးဖြစ်လာပါပြီအဲ့တော့သမာဓိတွေကောင်းကောင်းဖြစ်လာပြီဆိုကြလို့ရှိရင်တော့ဖောင်းတဲ့အခိုက်အတန့်မှာမနေ့ကပြောသလိုပေါ့ဒီလှုပ်တဲ့သဘောတွေတရွေ့ရွေ့နဲ့ရွေ့ရှားနေတဲ့သဘောတွေတောင်းတင်းတဲ့သဘောတွေဒါတွေတွေ့ရပါမှာအဲ့တော့ဖောင်းတဲ့အခိုက်အတန့်မှာလှုပ်ရှားတာတရွေ့ရွေ့ရှားနေတာနောက်တောင်းတင်းတာဒါတွေဟာဝါရော့တက်သဘောတရားတွေကိုအမှန်သိတာပါနောက်ပြီးတော့
ပိန်ကျသွားတဲ့အခါမှာလည်းပဲခုနတောင်တင်းရကနေပြီးတော့ပိန်ကျသွားတယ်ဆိုတာမှာတော့ရော့ကျသွားတာပါရော့တယ်ဆိုတာလည်းဒါဝါရော့တတ်ပါပဲအဲ့ဒီရော့တာကလည်းပဲတည်ရွေ့ချင်းဒါရော့ကျသွားတာပါနောက်ဆုံးပိန်နာဆုံးသွားပြန်တော့လည်းပဲပြန်ပြီးတော့တွန်းကန်နေဝါရော့တတ်ဖြစ်တာပါပဲအဲ့တော့ဖောင်းဆဲခိုက်တတ်ပိန်ဆဲခိုက်တတ်မှာဒါယောဂီများဒါအထင်ရှားဆုံးတွေ့နိုင်တဲ့သဘောတရားပြောပါဆိုလို့ရှင်တော့အဲ့ဒီဝါရော့တတ်ဆိုတဲ့ယုတ်တရားပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါရှေးဥစွာမိတို့ဒါစတင်ပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့အသိဉာဏ်တူပါဒါကိုအမိတက်ပြောမယ်ဆိုရလို့ရှင်တော့ယုတ်ကိုပိုင်းခြားပြီးတော့သိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါရူပပရိច្ခြေရဉာဏ်လို့ခေါ်ပါတယ် So when the attention sticks to the object of rising and following all the way through the rising and all the way through the falling and all the way through the next rising and so on, following each rising and falling, then we can say that the concentration has become strong. So when the concentration is strong in this way because of the harmonious, progressive development of these three factors of the concentration group, of right effort, right mindfulness, right concentration, then the yogi comes to see clearly the sensations that are involved in the process. For instance, in the rising, the yogi might notice motion and movement, moving little by little, until at the end of the rising one might notice tightness or tension. All of these are manifestations of the air element, the element of motion, vayo dhatu. Again, with the falling, as the attention is stuck carefully and continuously to the falling process, the yogi may come to see various aspects of experience, various natures involved in the process. For instance, one might notice relaxation, one might notice motion and movement little by little. At the end of the falling, it's possible sometimes yogis notice a bit of pressure. All of these too, relaxation, motion and movement, pressure, these are all manifestations of the same vayo dhatu, this element of motion. So, noticing these, being aware of these manifestations just as they are, this is the way that, starting with these very evident phenomena, this is the way that insight, that special knowledge begins to arise. So this is the beginning of special knowledge, the beginning of insight. So if one were to give it a name, because of its discernment of the physicality, insight discerning physicality, one could call it in the Pali, rupa parijñāna. အဲ့တော့ဒီဉာဏ်စဉ်အနေနဲ့ဘာကြောင့်ထည့်ပြောနေရတော့ဆိုလို့ရှိရင်တို့ဝါမိုက်ကိုဖောင်းစိတ်ဆိုင်ပြီးတော့ဖောင်းနာပိနာမှတ်နေတဲ့ယောဂီများခုပြောခဲ့တဲ့သဘောတရားတွေကတော့တွေ့နေတာပဲဖောင်းနာကိုမှတ်လို့ရှိရင်လှုပ်တာရွေ့ရှားတာတောင်းတာတင်းတာယောဂီတိုင်းတွေ့နေတာပဲပိနာမှတ်တော့လည်းပဲခုနဖောင်းရနေပြီးရော့ကျသွားတာတဖြည်းဖြည်းရော့ပြီးတော့ခုနပြန်ပြီးတွန်းကန်နေဆိုတဲ့ဒါဒီသဘောတရားတွေကတော့တွေ့နေတာပဲတွေ့ပြီလို့တချို့ယောဂီကကိုယ့်ကိုယ်အသိဉာဏ်ဖြစ်လို့ဖြစ်မှမသိဘူးမသိတော့ဖောင်းနာပိနာမှတ်တာလည်းဘာအဓိပ္ပာယ်နဲ့မှတ်ရတာလည်းမသိပါဘူးတချို့အဲ့ဒီလိုယောဂီပြောတာဆိုတာလေးကြားရတယ်အဲ့တော့ဒါတွေကိုသိနေတာဟာတို့အသိဉာဏ်တရားတွေဖြစ်နေတာပဲလို့ဆိုတာတို့ယောဂီများသိစေချင်ပါတယ်ဘယ်လိုအသိဉာဏ်တွေဖြစ်နေတာလဲခေါင်းရုပ်ကိုပိုင်းခြားသိတဲ့အသိဉာဏ်တွေဖြစ်နေတာပါဘာရုပ်ကိုပိုင်းခြားသိတာလဲလို့ထပ်ဆင့်ပြီးတော့မေးမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်တော့ဒီဝါယောတတ်ဆိုတဲ့ယုတ်တရားကိုသိကြကြပိုင်းခြားပြီးတော့သိနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီလိုမျိုးတို့သိတာဘာလဲဆိုတာဘာအသိဉာဏ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာသိစေလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဘုန်းကြီးကနေပြီးတော့ယောဂီတွေသိတဲ့သဘောလေးတွေကိုခုလိုအမိတက်ပြီးတော့ဒါပြောနေခြင်းဖြစ်ပါတယ် So the reason that Sayadaw is speaking in terms of development of insight, in terms of the progress of insight in specific terms in this way, is that actually all the yogis, when they pay attention to their abdomen, start to notice various sensations. For instance, they might notice motion and movement, or tightness and tension, or relaxation, motion and movement, so on, pressure.
the yogis do notice these kinds of sensations. So when the yogis are noticing sensations like this, arising phenomena like this, actually this is insight. This itself is special knowledge. But sometimes yogis don't realize that they have insight, that they are developing insight. They think that insights are not arising in their practice. So they think to themselves, what's the point of this? Always noting rising and falling, rising and falling. And sometimes yogis begin to think to themselves that there's really no benefit at all to watching this rising and falling, and that their practice isn't worthwhile, and so on. But actually, when they're noticing these various sensations, this very being aware of the sensations itself is insight. So it's because Sayadaw wants the yogis to understand this that he is talking in terms of this, in specific terms of the progress of insight. So what sort of insight is arising? Well, if a yogi is noticing, for instance, motion and movement, tightness and tension, relaxation, and so on, they are noticing physical phenomena. So this noticing, this discernment of physicality is this insight into discernment of physicality, could be termed in the Pali, rupa parijitanyana. So what sort of physicality is the yogi developing insight into? Noticing, being aware of. The yogi, in this case, noticing motion and movement, tightness and tension, relaxation, and so on. These are manifestations of the motion, the element of motion, vayodhatu. So in this case, the yogi is noticing, being aware of, discerning this air element, vayodhatu. အဲ့ဒါခုဘုန်းကြီးတို့ဟောနေတဲ့ဟောနီးပေါ့လေတရားဟောနီးတရားပြနီးဟာဒါဘုန်းကြီးတို့ယောဂီများဒီအသိဉာဏ်တူတွေရတယ်ရအောင်အထုတ်တဲ့အခါမှာလဲစိတ်ပို့ပြီးတော့ဒီဝင်စားပြီးတော့တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယုံကြည်မှုတရားတရားဖြစ်တဲ့ဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ဒါနိလနှမျိုးနဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ဟောနေပါတယ်နိလနှမျိုးဆိုတာကဘာဝနာကာရနိလရှိတယ်ဘာဝနာကာရဆိုတာကိုယောဂီများတရားရှုမှတ်တတ်အောင်ရှုမှတ်တဲ့နည်းတွေဒါရှိဥစွာဟောကြားပြီးတော့ပေးနေတာပါအဲ့လိုဘာဝနာကာရအနေနဲ့တရားရှုမှတ်နည်းတွေကိုစနစ်တကျရှုမှတ်တတ်အောင်ဟောကြားပေးတဲ့အတိုင်းညွှန်ကြားပေးတဲ့အတိုင်းယောဂီတွေကစနစ်တကျအထုတ်ကြပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အထုတ်တဲ့အတိုင်းသူယောဂီတွေအသိဉာဏ်လေးတွေဖြစ်ကြပါလေအဲ့တော့အသိဉာဏ်ဖြစ်လာတဲ့အသိဉာဏ်မျိုးရဲ့အသိဉာဏ်မှာထင်ရှားရှားဖြစ်လာတဲ့သဘောလေးတွေဘာခေါ်တယ်လို့ပြောမပြလို့ရှိရင်ယောဂီများသိတော့သိတယ်ဘာသိလို့သိမှမသိပဲဖြစ်တဲ့အခါမှာတရားရှုမှတ်ရတာအတိတ်ပဲမရှိသလိုတချို့အဲ့ဒီလိုထင်တတ်ပါလေအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုသိအောင်ဒီရှုမှတ်တဲ့အခါမှာမိတို့အသိဉာဏ်မှာထင်ရှားရှားဖြစ်ပုံလေးတွေကိုဒါတရားပြတဲ့ကမ္မထံဆရာတွေကထည့်ပြီးတော့ဟောပြရတယ်အဲ့ဒါကိုတော့ဘာခေါ်လဲဆိုတော့ဥပဋ္ဌာနာကာရလို့ခေါ်တယ်ဥပဋ္ဌာနာကာရလို့ဆိုတာယောဂီတို့ရဲ့အသိဉာဏ်ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်လာပုံလေးတွေကိုဒါဟောကြားပြီးတော့ပြရတယ်ဒါကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့ဟောနေတာဟာဘာဝနာကာရရောဥပဋ္ဌာနာကာရရောဒီနှစ်ခုဒါရှင်တွဲပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဟောပေးနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဘာဝနာကာရအနေနဲ့ရှုမှတ်နည်းတွေကိုဘုန်းကြီးတို့ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းတို့ယောဂီများတို့ကတသွေးမတိန်လိုက်နာပြီးတော့ရှုပွားဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့လိုရှုပွားလာပြီဆိုကြလို့ရှင်တို့ယောဂီများသိတဲ့သိတိုက်တဲ့ဒီရုပ်ရဲ့သဘောတရားနာမ်ရဲ့သဘောတရားလေးတွေကိုတိတိကျကျရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိလာပါလိမ့်မယ်သိလာတဲ့အခါမှာဒီလိုသိတာဘာခေါ်တယ်လို့ဆိုတာကိုတော့ဒါဘုန်းကြီးများပြောပြဖို့ရတာဝန်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဥပဋ္ဌာနာကာရအနေနဲ့ပြောပြမှဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ယောဂီများဒါအထူးကြိုးစားပြီးတော့ပွားများအထုတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် The method of exposition which the Venerable Sayadaw is using, his method of teaching here, is actually a combination of two methods, two ways of teaching. So the first is giving the method of practice, teaching the method of practice. This is called bhavanakara.
So this method of practice, this bhavanakara, Sayadaw is giving instructions in how to practice and how to note and so on. In detail, he's given instructions and continues to. So this method of, there's another aspect that he's also bringing in. So as the yogis practice in this way, practice according to the instructions, then these insights naturally begin to arise. The benefits of this naturally begin to arise. The yogis begin to see the nature of reality, phenomena in their experience. However, sometimes, even though yogis are practicing in accord with the method and these insights are arising, they don't know what they're knowing. They don't know that these are insights which are arising. So the meditation teacher has the responsibility to explain how insights arise, and so to explain so that yogis can see for themselves that insights are arising in their practice. Otherwise, yogis tend to thinking that nothing is happening, thinking that insights aren't arising. They may get discouraged about their practice. They may think that their practice has there's no point to their practice, and so on. So this method of explaining the benefits, the insights that arise, the benefits, this results is upatanakara. So explaining this upatanakara, the benefits, as along with the method of practicing bhavanakara. In this way, the Venerable Sayadaw is using this method of bringing these two together, because this method, this way of exposition, this way of teaching with these two, helps the yogis. It's a way that gives the yogis the method of practice, and then also keeps them inspired, cultivates faith, and cultivates interest, so that they keep going and get lots of benefit from the practice. So this is the intention with which Sayadaw teaches in this way, teaching both the method, this bhavanakara, and also the results, upatanakara. So if the yogis practice, all of us practice in accord with the method, then surely we will get the results. And it's the Venerable Sayadaw, the meditation teacher's responsibility to explain the results so that we know, we can understand what is arising, we can understand how insights are arising for us. So it's all necessary for all of us to practice according to the instructions, this bhavanakara, in order to realize the results. တချို့ဆိုကြပါစို့မျိုးခုတရားရှုမှတ်ဒီပွားတယ်ဆိုတာလေခေါဏတတိပဋ္ဌာန်တရားပွားတယ်လို့သာပြောနေတော့တတိပဋ္ဌာန်တစ်ခုတည်းပဲပွားနေတယ်လို့ထင်တယ်ထင်တော့တချို့ယောဂီတွေကဘုန်းကြီးတို့ကမေးတယ်အရှင်ဘုရားတို့ကတတိပဋ္ဌာန်ရှုပွားနည်းဟူသာဟောနေတာမဂ္ဂင်၈ပါးအကြောင်းနဲ့ဘာမှမဟောဘူးစသည်ဖြင့်တချို့ပြောကြတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုပြောတော့ဘာကြောင့်သူတို့ဒီလိုပြောလာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီစတင်ပြီးတော့ရှုပွားနေကြတဲ့ကိုကမျိုးမဂ္ဂင်၈ပါးနဲ့ရှုပွားနေကြတာပါအဲ့လိုစတင်ပြီးတော့ရှုပွားကြတဲ့မဂ္ဂင်၈ပါးနဲ့ရှုပွားနေတာကိုဆရာသမားတွေကပြောမပြတော့မဂ္ဂင်၈ပါးရှုပွားနေမှာမသိဘူးအဲ့ဒါကိုသိအောင်ဆိုပြီးတော့ခုဒီစတင်ရှုပွားကြတဲ့ကိုကမျိုးမဂ္ဂင်၈ပါးနဲ့ဒါစတင်ရှုပွားနေတယ်ဆိုပြီးတော့သိအောင်ဒါမဂ္ဂင်ရှုပွားပုံလေးတွေပါဒါထည့်ပြီးတော့ဒါပြောနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုယောဂီတွေကမေးတဲ့အခါကျတော့ဘုန်းကြီးကသူတို့ကဘာပြန်ပြောလဲဆိုတော့ယောဂီတွေကဗမာစကားပုံတစ်ခုရှိတယ်မြင်းစီလို့မှအထီးမအမှမသိဘူးလို့ဆိုတဲ့စကားပုံတစ်ခုရှိတယ်တချို့ပါလဲဆိုတော့ဒီကိုကမြင်းနေတိုင်းတော့စီးနေတာပဲမြင်းကြီးစီးသွားပြီးတော့ကိုမြင်းကိုမကြည့်မိဘူးငါစီးတဲ့မြင်းဟာအထီးလားအမှမလားဆိုမသိတယ်လို့ပဲသူယောဂီတွေကခုပွားကြတဲ့ကိုကမဂ္ဂင်၈ပါးနဲ့ပွားနေကြတာမဂ္ဂင်၈ပါးပွားတာကိုပွားမှမသိဘူးဒါဒီမှာအဲ့လိုမသိတော့ဘာလို့ပြရဆိုဆရာသမားတွေကပြောပြရတယ်ဒီလိုရှုပွားတာဟာဒါသမဝါယမဒါသမစတိခေါ်တယ်သမစမာဓိခေါ်တယ်အဲ့လိုရှုပွားပုံလေးတွေကိုထည့်ပြီးတော့ပြောတဲ့အခါကျတော့မဂ္ဂင်၈ပါးဟာတို့တရားစပြီးတော့အထုကလေးကဒါအလုံးတန်အရေးကြီးတဲ့ဒါတရားပါလားလို့ဆိုတာတ
the yogi mya, tile, making sheba, shubwa bunebe, gongoni, shubwa tatware. At a trip and the yaga, shukan the yabe, making shebaga, shubwaya the yabe surale, to yogi mya gongong tilavare. Redaja, Pavana Karane, Ubatana Karasura, Ponsapi, Hopi Mat, to yogi mya, Bibisunso, Nalimare. So sometimes when teachers of insight practice, teachers of mindfulness meditation teach, as the Venerable Sayadaw does, the yogis say to them, oh, you only teach about establishing mindfulness, you only teach about satipatthana, you don't say anything about the Eightfold Noble Path. So these yogis are actually practicing, when they practice satipatthana, when they establish mindfulness, they're actually practicing the Eightfold Noble Path. But they don't themselves know it. They don't realize that they're practicing the Eightfold Noble Path. So when yogis like this come to Sayadaw, he gives them this Burmese saying. This is like you're riding a horse, but you don't know whether it's male or female. You don't know its gender. So, you might be riding a horse, but you didn't remember. You didn't think to look. So you're just riding along, but you don't know the gender of the horse, of your mount. So, in the same way, a yogi practicing satipatthana, a yogi establishing mindfulness, is already riding the Eightfold Noble Path. But some yogis don't realize this, don't understand that when they're practicing, when they're establishing mindfulness, that this amounts to practicing the Eightfold Noble Path. So it's the responsibility of the meditation teacher to explain this so that the yogis understand fully the practical aspects, this bhavanakara, along with the results, to understand this theory and practice together. So understanding these various aspects of the practice. Only then, if the meditation teacher explains, as Sayadaw has been explaining to you, how establishing mindfulness, one is establishing these path factors of samavayama, right effort, of right mindfulness, of right concentration, and so on. Then the yogis understand clearly and fully how the practice they're doing fits into the Eightfold Noble Path, and so on. They understand the practice as well as the results, the bhavanakara, the practical practice, as well as the results, the upatanakara. ဒါကြောင့်ယောဂီများခုပေးထားတဲ့အရှုခံဖြစ်တဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားပေါ်မှာမဂ်ခင်၈ပါးနဲ့အစစ်မပြတ်ရှုပွားပြီးတော့နောက်ဆုံးပန်းတိုင်ဖြစ်တဲ့ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရာဖြစ်တဲ့ဝါကိရိတာအလုံးချုပ်ငြိမ်းရာဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ရအောင်သင်္ကြန်ကြိုးစားပွားများအထောက်နိုင်ကြပါစေလို့ဒါအထူးဆန္ဒပြုပါတယ် So Sayadaw makes a special wish that all of the yogis may be able to use this Eightfold Noble Path to watch, to see the meditation object of these four satipatthanas, the places where the mindfulness is to be established. So practicing in this way that the yogis may develop these factors, these strengths, all the way until they reach the final goal, with the cessation of all phenomena, or the cessation of all defilements of mind, all kilesas. And this is the special wish that the Sayadaw gives for the yogis. Sadhu, sadhu, sadhu.